La lutte des femmes pour les femmes, c'est comme le vent qui se révolterait contre la rotation terrestre, vain et grotesque. Le féminisme est une boursouflure de la femelle bêtise dans le ciel de la gloire masculine. Celle qui se bat pour sa liberté n'a pas compris que la dignité du sexe faible est de se tenir à côté du mal, non de lui faire face. Le salut d'Ève est dans sa soumission, non dans l'affrontement. La porteuse d'enfants n'est fondamentalement heureuse que dans les bras protecteurs et sanctifiants de son Seigneur, et non pas dans les égarements d'une libération qui l'aliène à des codes sociaux et moraux toujours plus vulgaires et déprimants. Colette, Beauvoir, Wolfe, Badinter et leurs sœurs dégradées par les idées en vogue ne sont que de vastes chimères pour petits esprits. Ces célébrités prenant la pose avec des airs pénétrés sur des photos en noir et blanc sont les monstres imberbes de notre société émasculée, matée, athée. Ces suffragettes en chef sont les mentors des syndicats d'eunuques, productrices de brume toxique d'une pensée morbide et mensongère. Elles alimentent les âmes faibles de leur nourriture létale. De leur cervelle sort non pas du sens, mais de la cendre. Les fruits de leur génie sont l'avorton, le divorce, l'amertume. Ces grandes figures de la cause suprême sont avant tout fières d'être ce qu'elles ne sont pas, des hommes. Le putsch de Vénus contre la création confère à ces illustres combattantes des allures de statues en jupette, le grand style du siècle. Ces fleurs plates, pâles, sèches, portent les graines de la stérilité promise, l'espoir des poires dans toute sa splendeur, le rêve de la volaille émancipée, les lendemains de la dinde votante. Bref, de leur germe naît la ruine des genres. Tel est leur fait d'armes. Leur plume la fumée, leur vie le vide, et leur tombe fleurie d'illusions, d'authentiques séductrices, de penseurs creux. Ces accoucheuses de pages de mort, parées de paillettes folles, impressionnent beaucoup, il est vrai, les caniches de ce monde. Mais on a oublié les loups, et me voici. Et d'un seul coup de gueule, dans un fracas de rire et de crocs, je les égorge tout net.